ассалому алайкум. Домонои ширин сухан савол. Ман дар шаҳри Москва бо чанд бародарон кор ва истиқомат мекунем. Як рӯз як чанд бародаро мегӯянд ки бо зани ҳалолии худат бо тариқи телефон шаҳвати худатро шиканӣ ҷоиз аст? яъне ки умедворам фаҳмед чӣ гуна бо тариқи телефон шаҳвати худро мешикананд, яъне паст мекунанд. Боз якташ мегӯяд ки чем бегонаро зани худата кунӣ ҷоиз аст, яъне ин ҳамхобагӣ бо зани ҳалолии худат мешавад. Мегӯянд шумо чӣ тавсия медиҳед? ҳамин мутаассифона ин ҳамин ҷавонои ҳозира ҳамун филмҳои хориҷиро ҳамун зиндагиву рафтори кирдори ҳамонро дида як каме тағйир хӯрдагиянд. ё дигар у ҷавонои замонои мо нестанд, дигармон шидиянд. ита фикру андеша намекунанд ки бале бигзори нами зани ҳалолии хитай пишти телефон аз ӯ тарафу аст аз ин тараф то охир тамоми ин сабт навора ҳама ё мемонанд ко ё дар архив ҳастанд. марги ҳамун ҷавонмарде ки ҳамин орзу дошта бошаву бихоҳад ки зани бараҳна улуча як каси дигар бибинад. баъд ин телефон охир мутаассифона аҳамият наметем. одамое ҳастанд ки олинам ақлшона мегиранд. ин ҳамин ҳолатое мешавад ки сарҳисоб намераванд. ягон кнопкаро мечиқанд ки дар ҳама ҷо паҳн мешавад. ҳамин наздики қатъиётун астай. як кас ҳамин хел занша талоқ кард. дар россия будааст, занша телефон кардааст ки мақсад хата лучи бараҳна кунад нишон теда ман инҷа мақсад ки ба завқ тамошо кунам шаҳвати худро қонеъ кунам. баъд зана хиша лучи бараҳна кардааст. ана мардак ита дидим, ана и позара дидӣ, ана фалона дидӣ. баъд ҳамун кнопкаи пуска меҷиқа ӯ телефон ки паҳн мешава дар ютуб дар ҳамаи хоку бало мерава. мардак дига аз ору номусу ҳамонро сар дод. охи марги ҳамун мардак иҷа айбай биёни мардакай хақиқати занат бисёр ки завқат карда ёд карди телефон ко майлиш нами суханои ширин ҳамин мардак ҷоно ёдат кардам ҳамин қатирам иншоалло одам қонеъ мешава. шарт неста ки туро лучи бараҳна бибинӣ мақсад олоти ҳамдигартуна нишон битена ва худо қасам ҳамин ба ахлоқу одоби мусулмонӣ ҳеҷ мувофиқат намекунад. охир мардами мо як менталитети хуб зебову исломӣ доранд. мо шарму ҳаё дорем. ҳамин ба мо қадар мувофиқ нестад. аслан ҳамин худои таоло инсонро тарзи халқ кардааст ки вақте ҳамун шаҳват аз ҳад зиёд шид ко ҳамин организм худаш ҳамонро виработка мекунад мебарорад. ҳамин хобое ки эҳтиломӣ мешем мо мегӯянд шайтон фребш кардааст дар хоб. аз ҳамин ҳисоб аст. вақте ҳамин оби манӣ зиёд шид ко дигар ӯ дар бадан наместад. дар хобут хоб мебиниву баъзан дар бедорӣ яки одаме ҳастай шаҳвати зиёди баъд шудааст. дар бедорӣ як камтари мақсад эҳтиломӣ мешавад, яъне ҳамун хориҷ мешавад. аслан мегӯм ку худои бузург ҳеҷ кораш беҳикмат нестай. не ки ҳамин ҳолатое шава ки баъзан мешавад мутаассифона, хосатан дар ин асри 21. ягон зани бадрафтор бадкирдор ина дур аз диёр астӣ свидания назначатед мекунад. дигар охир ҳамин шаҳват бисёр баландай. хавфи он аст ки хита контрол карда наметунӣ. агар ба хотири дар ан ҳамин фитнаву дар зино гирифтор нашудан ҳамин ҷа агар ба шарте ки истимно кунӣ шариат намира рухсат додааст фақат барои пешгирӣ аз зино. истимно яъне ки ба даст ҳоҷати хита бирорӣ. охир барои ӯ кор шарт нестай ки ту бугӣ ки зана хиталич ку хонат паригандам нахоҳ ин қадар дигар беғайрату беҳимат шуда боша ки ӯ як мусафир гуфт ки охир ман ӯро бараҳнаш накунам ҳавасам намеояд ба чойёш охир аз барои худо ин қамадат надиде ҳоҷат ба ин нестай. анами истимно фақат дар ҳамин ҳолат дуруст мешавад. дар ҳолате ки як одам фарзанд надорад ба хотири фаҳмидан ки масалан чӣ камбудӣ аст ки фарзанд намешавад духтар ки рафти дар ҳамун ҷо мефармад ки истимно ку ҳамун спермаро бисанҷем ки ҳуҷраҳои зиндаш оё ба қадри лозимӣ ҳастанд ё нестанд. дар дигар ҳолатҳо бо ҳамин истимноро ҳаромай дуруст нестай. ба хотири лаззати кайфу сафо бошад дуруст нестай. ҳазрат гуфт 7 тоифае ҳастанд ки худованди мутаол бар онҳо назари раҳмат намеандозад. якеш ҳамин нокиҳлият аст. ҳамин шахсе ки ба дасти худаш муроди хича ҳосил мекунад. фақат дар ҳолати зарурат барои пешгирии аз ино ҳамин кор имкон дорад.
میگه برادرای عزیز امی شما گمان نکنید که در این تلفن چیزی من میگم فقط در پیش خودم میمونه. همه مقصد همو حتی فرمایی که تلفن میبرن کو همونو با خودشو ارخیو دارن. گوگل همه کارا چیز گوگل میکنی او تمام این گوگل و واتساپ خلق بلو همه یو با خودشو الان تاری ارخیو دارن در هم ارخیو میمونه. خداوند حفظتون کنه و پروردگار جوانای ما را از فسق فساد. عیز ابن عبدالسلام علیه رحمه همین شخص در مصر قاضی بوده است. یک قرار نزدش میونن از دستی نایب سلطان مصر امضا نمیکنه. میگه این نایب سلطان حقوقی خیلی راسپاریژنی نداره. این غلامه، این مال بیت المال، این حق نداره که مقصد که مال مسلمانو دا با دست دروزی کنه و با تقسیمش کنه. بعد گفتن تو دیوانه چی است نایب سلطانه این کلک همه برای خلق همه کنه همه خیلی سیاست کردن. گفت آنا این دلیل شده نمیده. غلامه حقیقتا در دولت ایوبی ها ایام زمانی بعد صلاح الدین ایوبی اینا فرزنداشون بیروهاشون غلامای ترک همه خریدن ای بزرگ میبردن سرباز میکردن. همین فقط فن حربی و مشق میکردن در جنگو استفاده شده بودن. اویسته همه عنوان میگرفتن افیسر میشیدن گنرال میشیدن با قول امروزا. حتی یک نفرش نایب سلطان شده جانشین سلطان. گفت این مالی بیت المال سخن با همون شخص رسید رفت در نزد سلطان شکایت کرد که این دیوانه شوره منم خیلی میفرسته. سلطان میگه همون شب روزا اشرف بود دعوتش میکنه میگه که انا این کارو نکن او را من خودم آزاد کرده. میگه تو حق آزاد کردن او را نداری. اون مالی تو نیست، اون مالی بیت المال مالی آبشیه مقصد مسلمان تو را حق آزاد کنی نداری. بعد گفتید چی لگری آزاد میکنن ایرا گو باید بازار برن سودا دمونن غلامه. اگر ما بودو کسی خریدش آزادش کرد با آزاد میشه. این کار اینم جدیتش در میاد. تا در سودا نموننش آزاد نمیشه برای که مالی بیت المال هیچ که حق تصرف ایرا نداره. اون مرده که قطعی بود 10-15 نفر اونم گلاورو و کلو حتی دبایشون هم ظاهری بیبرس هم بدست. ظاهری بیبرس بعدا یک چند سال پس سلطان مصر شد 23 سال سلطانی کرده. یکی از بقوترین پادشاهای زمان بود در معاصر زمان. آدمی که کمری مغولا را حتی شکست. مغولا را نگذاشت که شما ضبط کنند. همین آدم هم بزرگ رو آوردن سودا کردن. بعد مقصد که خریدن یورو پادشاه خریدن میشه قبلش اون چو کرد. یعنی بیت المال اینطوری مال شخصی هیچ کاری نیست که از او زکات داده شد. پنسیون هم داخل میشه حضرت؟ پنسیون هم در بیت المال. بله حضرت عمر حساب بیت المال همین شاید در تاریخ باری اول پنسیون مسلمانان کرده باشن. حضرت عمر کرده تشکیل کرد مخصوص سپیسکا کرد تمام آدمایی که مستحق هستند که نامنویس شدن از حساب بیت المال مبلغشون هم میداد. به کم کاست. خیلی اگه سوم میتونن زیاد چی میگنش حرام میشه من پنسیون دادم. چه زیاد میگه؟ کریز میکنن مقصد میگن. آدمی که مستحق نیست زیاد میگیره البته حرام. حرام. با اون شریز کنی اما حق مردم رو میگیره درست نیست.